Марий Эл Республикын историйже, тудын вияҥын толмыжо да йол ӱмбаке пеҥгыдын шогалмыж нерген мутланаш тӱҥална. Марий автономийын почмо нерген йодышым кунам каҥашаш тӱҥалыныт? Тудын шочмыжо кузе эртен? Тудлан негызым пыштыше-влак радамыште кӧн лӱмжым палемдаш лиеш? Тидын нерген рашрак «Мыйын мландем» передачыште. Таче ме ушна дене колымшо курым тӱҥалтышыш куснена, архивысе документым да кундемын эртыме корныжым шергалына. Марий калыкын историйже, эртыме корныжо кужу да тӱрлӧ шӧрынан. Эше колымшо курым тӱҥалтыште мемнан калыкын шке пеҥгыдемдыме кумдыкшат лийын огыл. Марий-влак тӱрлӧ вере — Озаҥ, Угарман, Виче, Пӱрӧ губернийлаште иленыт. Сандене марий калыклан шке кундем кӱлмӧ нерген шукертак кутыраш тӱҥалыныт. Каласыман, икымше марий погын эше 1167 ийыштак Пӱрӧ олаште эртен. Тудым Валериан Ӱпымарий вуйлатен. Программыште калыкын илышыже дене кылдалтше эн тургыжландарыше тема-влакым каҥашеныт. Экономика, тӱвыра да йылме йодыш-влакым нӧлталыныт. Ик тураш чумырымаште нине йодыш-влак ончыктат калыкын илышыжым. Вет кеч-мо гынат ала-могай кӱшыл йодыш-влакым шона, а калык ила кажне кечын. Эрдене помыжалтеш, юмым йодшаш. Юмо деч вара ала-мом толшаш, ала-мо пашаш лекшаш, тунемаш кая гын тунемшаш, ала-могай йылме дене мутланышаш, ала-могай сомылым ыштышаш, ала вера сомылым, ала каныме сомылым. Тидыже кажне кечысе илыш. Руш ой почеш тыгай даже ой уло кызыт, культура повседневности маныт. Калыклан тӱҥжӧ тиде кӱлеш. А кугыжа вет умбалне. А илыш мемнан тыште кажне кечын. Октябрь революций деч вара тӱрлӧ калык-влакын чолга да тале эргыже-влак шке автономийым ышташ темлымаш дене лектыныт. Тыге 1363 ийыште Пошкырт марий-влакын автоном областьыштым ыштыме нерген увертареныт. Тудо икымше лийын. Башкир-влак семынак моло калык-влакат автономийым ышташ тыгаяк корным ойыреныт. Мутлан, пошкудо татар да чуваш-влакын автономийыштын декретыштым пеҥгыдемденыт. Тидат Марий автоном областьым чумыраш амалым ыштен. Ввиду того, что в этническом, географическом, промышленном и экономическом отношениях район Марийской трудовой области представляет единое целое и считает необходимым принять самые решительные меры по ликвидации всех последствий многовекового политического и экономического гнета, отжившего строя, приведшего Марий к грани физического и духовного вымирания и экономического истощения, в целях концентрации культурно-просветительской и партийной работы, широкого вовлечения трудовых масс Марий в советское и коммунистическое строительство на основе языковых, бытовых и других особенностей, признать целесообразным и необходимым образование Марийской автономной административной единицы. Председатель конференции Мухин. А варажым 1303 ий февральыште Марий автономийым ыштыме йодыш-влакым каҥашаш тӱҥалыныт. А кеҥежым Озаҥ олаште эртыше конференцийыште паша радамым пеҥгыдемденыт, Марий автономий вуйлатыше-влакым ойыреныт, ямде документ дене Москошко Сергей Черняковым колтеныт. Марий автономийым ыштымаште Сергей Черняковын надырже изи огыл. Тудо унчо рӱдӧ школышто шинчымашым поген, варажым Озаҥысе семинарийыш тунемаш пурен. Школаште пашам ыштымыж годым мер пашашке ушнен. Тудак Марий автономийым ышташлан декретым возен. Черняковын темлымашыже почеш кундемын рӱдӧ олажлан Краснококшайскым ойыреныт. Умбакыже тудым Йошкар-Ола лӱмдаш темлен. Адакшым Озаҥысе лесотехнический университетымат тудо Марий кундемыш кусарыктен. 1303 ий 4 ноябрьыште Совнаркомын председательже Владимир Ленин да ВЦИК-ын вуйлатышыже Михаил Калинин Марий автономийын декретышкыже шке кидпалыштым пыштеныт. Тидын годым марий калыкын эргыже Сергей Черняков лийын. Калык икымше гана, кеч область семын веле гынат, шке кугыжанышлан негызым пыштен. А декретым пеҥгыдемдыме кече пайрем дене иктак лийын. Туге гынат административно паша да кундемын чекше шотышто йодыш-влак тыгак пӱсын шогеныт. Марий-влакын автономийыштым ыштыме нерген Калык комиссариат ушемын постановленийже. Тыштак калмык да вотяк-влакын автономийышт нерген ойлалтеш. Документ почеш Марий автономий 4 ноябрьыште шочын, но революционный комитет 1332 ий 5 январьыште веле ышталтын. Тудым Иван Петров вуйлатен. Шке автономийым почмаш марий-влаклан вияҥашышт кумда корным почын. Марий калык пеш ончыко тошкалын. Тиде кугу кӱлешан пашашке Петров, Черняков, Эшкинин да моло уста еҥ-влак шагал огыл вийым пыштеныт. Ты пашам калык верчын тургыжланыше, тудын ончыклыкшо нерген шонышо еҥ-влак устан виктареныт. Налаш мутлан Иван Петровымак, историй гыч шарнена, колымшо курымын колымшо ийлаштыже самырык автономийым шужен шинчымаш солалтен, ятыр вере чодырам тул авалтен. Лачак ты пӧръеҥын кӱштымыж почеш шурным вес кундемыш колтымым чарненыт. Продовольственное положение Краснококшайского и Космодемьянского кантонов Маробласти критическое. Люди умирают от голода. Без государственной помощи спасти население невозможно. Ревком вынужден воздержаться от вывоза, о чем извещен в ЦИК. Применение военных сил мы считаем нецелесообразным, абсолютно недопустимым. Большая заслуга еще Петрова в том, что он не дал вывезть детей. То есть предполагалось эвакуировать голодающих детей за пределы Марийской автономии. Он все-таки решил остановить это немножко, да, потому что дома все равно и стены помогают, правильно? И марийцу будет лучше все равно на марийской земле лучше жить. Голод закончится, пожары закончатся, начнется урожай. А куда пойдут крестьяне своих детей, где они будут искать, правильно? Все-таки как-то он старался вот... Колымшо ийла кыдалне эше ик документым пеҥгыдемденыт. Тудын почеш марий кундемын чекшым палемденыт. Тунам автономийыште кум кантон лийын, кажныштыже 13 волость. Тудо ийлаштак чуваш кундем дене марий-влакын тӱшкан илыме верлажым мемнан автономийыш пуымо нерген кутыреныт да ик ойыш шуыныт. Кызыт ушымо тиде кумдык провой кундемын ужашыже. В тех селениях, которые уже, знали, что они отходят в марийскую автономию, и поэтому из этих селений местные органы власти подчистую выгребали там и продукты, продовольствие, скажем так. И предметы, там, вот те же канцелярские, да, какие-то принадлежности, столы, стулья, то есть вот это все они оставляли себе, то есть только люди переходили, получается так. Автономийын эше ик кугу пайдаже шочмо йылмым вияҥдымаш. Кызыт марий еҥ-влак Виктерым вуйлатат, шочмо йылме дене официально да деловой манме серыш-влакым возат. Тылеч посна кундемын экономика да тӱвыра направленийже вияҥыныт. Законым, тӱрлӧ кӱштымашым илышыш пуртат. Чӱчкыдын тидлан Москон разрешенийжат огеш кӱл. Проходит, происходит, то есть... А 13-кудымшо ийыште СССР-ын Конституций денже келшышын, автоном областьым Марий АССР-ыш савыреныт. Ик ий гыч марий калыкын икымше конституцийжым пеҥгыдемденыт. 1952 ийыште мемнан кундем республика статусым налеш. Кызыт Марий Эл Россий Федерацийын посна ужашыже. Кужеч да кунам толмыжым шарнен, марий калык тачат автономийын шочмыжым кылме тылзын 4-шы кечынже палемда.